Abatuura bakwataniise n'ab'eby'obuhangwa obw'ensi omuri disiturikiti ya Ntungamo nyomwebazyo basiibire aha kutema entookye, omwani, emiti, ebikwijo, za kabeegi hamwe n'ebindi ebyatahiriire ekisharara kya Kyabwato Kitojo. Okurugiirira aha batuura, abagaiga batahirire emyanya y'ebisharara yoona Hati enkyende zitwire nizishiisha emisiri yaabo ahabw'okubura ah'okutuura n'eky'okuryayo. Twagira okufurura enkyende ezaabaire zituura omu rufunjo omu, zaabura obutaaho, hati nizituura omu ntookye z'abandi n'omu misiri y'abandi okubashiishira ahabw'okuba ahu zaabaire nizituura bakahakoresa. Abantu nk'abatwire baine okwetongoita ngu abagaiga bamaraho ekisharara ngu abaana nibarya ebitugo kwonka ruutu egi buri omwe yaagira okwikiriza tibagiire kushoroora. Omugabe n'omworo boona babatire omu buringaaniza. Abatuura nibo beebembeire ehururu y'okucwekyereza ebintu byabo boona abatahirire eby'obuhangwa bw'ensi. Nibatwahira ngu tusishire ebintu byabo nabamwe nibaza kutukora akantu mbwenu gavumenti itwe ababaire bari abakozi itwe nitweya nkoku twokufuna akonyo omuka hagira owafuna akazi abowabo bakateera gavumenti orwari mutuyambe abantu batuharana nibagira ngu nibatwita. Nyowe nasiiba ninkora hoona nk'oku orikuhareeba hoona kandi nasiima kushanga ensi yoona yagaruka eby'obuhangwa byona byaija kandi twena twagaruka aha musitaari amatungo gabaire gabuzirwe ah'okuriira hati ninsiima Mukama kuri ngu hoona ekisharara kyona kyazagarukaho. Eby'obuhangwa abantu babaire batukabize omuntu ekyoma zoona nizitushanga kuri omu rushozi orwaitu zikazibinga omu kifunjo kyazo mbwenu hatiiya eky'obuhangwa eki bariho nibatukorera muzeeyi Museveni beeraho. Yoram Tiinaako ou orutookye rwe rwona rutemirwe Naagira ngu tarikumanya eki araize kuriisa abaana. Gavumenti etebeekanise kwija kuturondera akahunga ahabw'okuba ebi ebintu ebyasiisikara nibyo babaire nibiihamu ekyokurya ky'okubanza tubaire nitubaheereza esente z'omuzizi, omuzizi shilingi 5000 kandi bagaruka babonamu ebyokurya. Mbwenu hati abantu abo boona nibaza kuburwa ebyokurya. Emyanya ei batandikiiremu obwo barikutaba emifuregye n'okutema emiti, amaizi gaatandikire kwijuramu. Nasiima ow'ahaiguru ahabw'okugira ngu abantu ba butoosha bakozire omurimo, ekisharara kyagarukaho kurugiirira ahu twaruga twashanga amaizi gagarukireho goona gasharire, emifuregye yatabirwe kandi okutaba emifuregye of course ebintu byona ebindi nibiba submerged omu maizi. Niinyenda okubamanyisa ngu byona tubyihiremu kandi Abantu abaingi baikiriize baamanya ngu babaire bari omu kisharara kya gavumenti kwonka hati nimureeba embeera yoona eriho ebintu byatandika n'okugaruka kwimuka. Ehururu y'okurinda eby'obuhangwa omuri Ntungamo negumizamu kandi esande erikwija nibaza Nyabushenyi omuri Kajara. Gashakwa Elias Rutugusa.